Hola amigos, buenos días. Bueno, mi nombre es Carlos Aguilar y mi página en YouTube es Maquetas Aguilar. Mi trabajo netamente es de maquetas, pero ahora quiero llevarles un pequeño tutorial que es de cómo darle brillo a los sonidos del teclado N364. Bueno, para no hacer largo el video, vamos a escoger un sonido, pero presionando el botón Program. Acá tengo el sonido Digipiano. Es el sonido de fábrica. Bueno, a mi gusto no, muy suave, muy apagado, ¿no? Entonces, presiono el botón 2. Ya en la pantalla me sale 00. Con el cursor o con este de acá de la pantalla, subo todo hasta que me dé a 10 o con estos botones. Ya, me da 10. Entonces, ¿escuchan la diferencia? Bajándolo, ahí queda, bajándolo queda menos 10. A 0, 2, a 3, es dependiendo de ustedes. Bueno, yo lo voy a subir todo. ¿Ya? Y acá estos botones sirven para dar eco, más potencia, eh, más sonoridad. Entonces, teniendo ese sonido, quiero guardarlo, presiono el botón Edit. Acá sale la presentación si es que quiero guardarlo en el banco A7. Quiero modificarlo. Con el botón Yes o no, puedo subir al 8, al 9, al 10. Depende de cuál canal quiera, cuál banco. Yo quiero al 7. Entonces, presiono cursor a la derecha y me parpadea OK. Nuevamente voy al botón de acá de Yes para confirmar. Y ahí ya sale Yo Usure OK y nuevamente presiono complete. Salgo y ya está. Sonido. Ya está guardado los sonidos. ¿Ven? Acá hay otro sonido. Eso lo vamos a hacer. Vamos a darle más brillo. Presionamos el botón número 2 y subimos con el botón todo arriba. ¿Ven? Como ha estado así de este. Sonido original así de esto. Muy opaco. Ahora lo subimos. Más fino, más nítido. Igualmente, presionamos el botón para guardar Edit. Si queremos guardarlo en esa página de A8. Si no, lo cambiamos, como ya la repetí, con estos botones a cualquier banco que querramos que no lo usemos. Y con el cursor presionamos para que nos parpadee OK. Si es que ya escogimos el banco. Y presionamos con el botón de acá. En este caso no lo voy a borrar ese sonido. Y listo, amigos. Espero que les haya servido este video de cómo dar brillo a los sonidos del teclado Core. Cualquier consulta o pregunta a mi número de WhatsApp 92 18 99 844 o a mi página directamente o en mi Face. Estoy como Aguilar Salinas. Muchas gracias por su atención. No olviden su like.